Good morning Pilipinas. Ayan, pantaw na kami naming lambat. Ayan, dito lang kami sa gilid. Ayan na yung buya. Ayan yung buya namin. Ayan na. Sana marami ulit huli. Yan. Ayan guys. Chamba guys, chamba. Ayan guys oh. Chamba guys. Oh, pahabol malaki. Okay. Ayan guys oh. Diba? Mas marami kaysa sa kahapon. Hey guys. Pawi na naman ang mga mangyan. Ayan.